Hello, my crypto people. Now, welcome to another episode of Learn with Dash Nigeria, program wey dey teach people about Dash cryptocurrency, how you fit take put Dash for your day-to-day activities, and everything wey you need know about Dash. Today video na to sama people eye on how they fit take open their own Dash wallet. And my name na Iduonume. Before you go fit get any cryptocurrency or online money, you need get where you go keep am, wey be your wallet. Na from this your wallet na you fit take spend am if you wan buy something, or you go take give another person if they wan send cryptocurrency to you. Wallet na app wey get connection to blockchain. This blockchain na im dey give Dash and other cryptocurrencies power. This blockchain technology na im come be the foundation wey be say other cryptocurrencies dey build on top am. E get small kolobi for inside, e dey hard for people to operate am. Na im come make people gather together say make dem develop wallet with friendly interface wey be say immediately you reach the site, you go fit dey understand the things wey dey for there. The reason why they do am like that na to make am dey easy for everybody to join, and even those wey no know anything for technology at all. They even carry old people join, grandma, grandpa, they fit use blockchain to take send and collect money wey be say dem no go even know say na blockchain technology dem dey use, based on say Dash get very friendly interface wey be say you yourself go understand am. Dash wallet dey for people wey dey use both Android and iPhone users. If na Android you dey use, you go see Dash for Play Store. If na iPhone na you dey use, you go see Dash for App Store. After you don pass that stage, you gats back up your wallet. If not, if person go delete your account or your account something go do am, e mean say your money go waka be that. For up of that left side, you go click safety, then click backup wallet. If you don click backup wallet, you go put your PIN. After you don put your PIN, you go set up password wey be say you go take back up the file wey e go show you. The file go come save for your phone, but e no mean say your phone no fit lost or person no fit thief am. Na there na im the koko come dey sef. For better security, na im make Dash come create recovery phrase wey be just 12 words. These 12 words na im dey display for the screen so. The 12 words na im represent your wallet, whether you get new phone or you don lost the one wey you dey use before. In as much say you don write your recovery phrase keep for one place, you fit get back that your same wallet and your money go still dey inside through your recovery phrase. Scroll down small, you go see two buttons. One na send Dash, the second one na receive Dash. Receive Dash na when you wan collect Dash from your friends, families or customer, if you be person wey be say if they buy things for your hand, you dey collect Dash as means of payment. E get QR code wey be say you go scan if the person wey wan send you Dash dey near you. But if the person dey far from you, wetin you go do be say you go click up for where they write copy address, then you go copy the person address. This address wey you copy just be like your bank account number wey be say you go give person anytime wey you wan make dem send you Dash. While the second one wey be send Dash na when you wan send Dash to your family, your friends or merchant, e mean say person wey be say you buy market for im hand and you wan pay am with your Dash cryptocurrency. If the person dey near your side, you go scan im QR code, then send am the Dash cryptocurrency. But if na person wey dey far from you, you go copy im address, then send am the Dash wey you wan send. So the question now na how you fit take send am. After you don scan the QR code or you don copy the person address, then you go put how much you wan send. For example now, you wan send 5,000 naira to another person account. If you don type 5,000 naira, the amount of 5,000 naira worth of Dash na im e go display. After e don display, then you go put your PIN and press send. You don send Dash be that. Another standard gidigba feature of Dash be say you get the power to fit sweep your Dash to paper wallet. Paper wallet good well well based on say e no get connection to internet at all. And na on top this paper wallet your private key and your public key go dey. But e no mean say you no fit lost am, e no fit burn, or you no fit misplace am at all. If you come decide say na paper wallet na you wan take dey store your Dash, or na means wey be say you wan take dey keep your Dash, you fit create one for paper.dash.org, and na from there na you go fit sweep your Dash into paper wallet. Carry your time to take check the app well well, so you go fit dey enjoy as you take dey send and dey collect Dash. For people wey dey use iPhone, the same thing wey dey for Android na im dey for iPhone. E just be say the interface na im dey different small. If you come get feedback or anything wey you no understand, or you get question wey you wan ask, send am to contact@dashnigeria.com. No forget say this na Learn with Dash Nigeria, and my name na Iduonume. Bye.